Rero yo nabarangeria tori rangi na inwe Nyasaye otobekira ororo bako mwaka oerire taribo mambiri ogatogo sabato tambokie tutambuka omwaka omoiya igonyo torusiriare umurana otena twarura atambe taribo twarura arai twaikire no gwakira Nyasaye mbuya mono korwaiga naendo tebe Nyasaye toire motwe nobomo na afya engiya taribo igore orangi twaje kori mbuya mono asogocha igiana bora arusie ndagira abantu bamino bakwanga egoterera abumbu yora iwe yonta etenyuna yaerire mbaro bataranyondagira ngende magwagumba gorera soda ngoreki kiro monto onde tagenda nchara koruga igona no korige digani ndoje efesi ya magwagu na abantu abana amagwagu na ba byaru ge bichuchebi na ibuye kai na abantu aba biamono kiro montare jesse pati gogu UPA arama ya ne bibi maigore so that 2027 chikura chigoja Ruto gago teneraria teto president ndo wato yoito teto president maigore igomo maitingo motakwana ingi igomo iwete anya maigore mokire gokomero monto mwao otario yo mino tozo kya mangana onzi tozo kino bangete ero tebira ya etara otebi ayengire ndo ko payukira mwara akira to bangeto choke binto buya nariera abwenere mwaigure igo kamoranje kabeyamo bari moto jorete gato bade kabeyamo mwategera nani mwabamo ne banko bunamore nori mwatende mo muromi no boremo karati ga iyo to ko yarigere ngora tora address yento obomo uomo usi